Jotono dibor kaham. Puituni bisingtwi sana hwnkhe chwng khakchangna se nango tini, tongthokna se nango. Aboni bagwi oro swijak khakchangma panda hwnwi. Chini bagwi ya. Thwinaini bagwi bo, plus je puitu khainairokni bagwi bo. Puitu khairok chwng khakchangwi maya. Tamoni bagwi Jisu samani a kokno chwng puitu chai maya hwnkhe chwng khakchangwi tong maya. Chwng saichungo khnakha gan rwchap lai phuru, thwimani yagulo chwng Kaitor bai malainai, tabuk malaiya se. Tabukni o lama tini tongmani khwna kwrwi wngmano, tabuk tongmani diboro kwrwi wngmano, srapsa nograi phaimani se chwng. Obono chini langma belai khe uanama sincha tei kirima sincha wngo. Phiyaba thwimani yagulo chwng paiphlaiya langma mano. Oro hwnkhe saimaya buphuru langma chono. Kebo borok diboni mai chawi kaham khe thumani yagulo o swngcharno yakarwi ma thango. Aboni bagwino tini chini langmani bororokni dap kaitham chwng surijago chini langmao. Achai phuru, tei kaijak phuru, tei thwi phuru. Obo jotono surimani alka alka no. Chwng birthday o tongthok laio. Kaitorno hambai rwui tongthok laio. Bisi kolokma par khlainai tini o achaima sal phaiphika hwnwi chwng palai laio. Aphuru Kaitorno chwng hambai rwlaio. Kali bai phuru chwng surima hwnkhe borokni nukhungo hik sai hamjak laiwi thwiyasak hamjakma rwlai tongthung hwnwi chwng surilaio. Tabuk chwng thwi phuru hwnkhe bini pholani bagwi chwng surilaio. Kaitor bini pholano nwng yachakjadi. Paiphlaiya langma rwjadi. Chwng kwthang tong phuru Kaitor bai kwrwngwi tong khe, Kaitorno hamjak khe, bo chwngno chuknohao tlangnai hwnwi samani abono chini bwkha belai khe kwrak. Borok wngwi thwiwi kroso khachijagwi bo chwngno mwthang kha, chini sumsokno phiyok kha. Abono chini langmao belai khe kha kwrak bai romlaijak, ja puitu khainairok Jisu Khristono chwngbo mwthangjaknai. Jisu srai srai khe sakha, "Norokbo ano yachak khe, ano hamjak khe, chuknohao twlangjaknai," hwnwi sao. Chwng jotono saimano Jisu Khristo thwi phuru khoroktham, kaisa dagait, kaisa sikok hwnwi chwng sio tei saimanlaio Bible-o. A jagao khoroksa sikok, sikok mane tei siklani simi ni sikok khlai kena, kisa rak phuru ni simi. Aswk sumsok khlainai borok, buini ajijakno khogwi khogwi chanai borok, dagai khainai bo same, bui togwinai segwi tlangnai borok. Jotoni tola hwnwi uansugwi a jorao kroso khachio. Jotoni chikon borok aswk pap khlaijak hwnwi nai kroso khachi bwthao a jorao. Jisu Khristo bo borok bai baksa bwtharjak kha. Belai khe chaya khlai kha hwnwi. Phiyaba Jisu kunu chaya khlaima kwrwi. Aphuru a dagai sao, "Jisu, Hodakra, nwng o swngcharo tongphuru bororokno mwthang kha, hamyarokno hamrwkha, kwthwino mwthang kha, tabuk nini sakno mwthang di, chwngnobo mwthang di," hwnwi domok rwui sakha. Aphuru a sikok bono sakha, "Nwng kiriya de Subraino? Bole mungsa chaya khlaima kwrwi. Chwngle chaya khlaiwi se o manjakthai mano, kroso khachijago," hwnwi bo saui Jisuno tamo sakha nai di. Aswk puitu khlaima bai bini chayano bo goisika Jisuni bwskango. Aphuru Chwng se aswk puitu kwrwi bini logi tongnairok. A sikok se saka, "Subrai, nwng chuknohao thangphuru ano kisa muitu khlai di." Bo bahai khe sai mankha, a puitu boroni phaikha. Bo Jisu bai bo tongya. Bo sikok khoroksa. Jisuno sao, "Subrai, nwng chuknohao thangkhe ano kisa muitu khai di." Jisu Khristo aphuruno saka, "Tinino nwng ang bai baksa chuknohao sogwinai." Obono chini puitu. Bible o Lobmung 91 ni 14 o tongo. "Ano hamjaknairokno ang mwthangnai," hinwi sao. Aboni bagwi chwng khakchango. Phasidingo khnakha, thwi thangwi bo chwng Subrainino, kwthang tongwi bo chwng Subrainino. Kwthangrokni, thwi thangnairokni Subrai wngna bagwino bo thwiwi thangwi chuknohao thangnani nangkha. Borokni thwi bai borokno mwthangwi mano. Aboni bagwi o swngchar bo phaiwi cross-o khachikjaknani nangkha. Kaitorni mungno lobwi. Tabuk chwngno thwi thangnairok muitu khlai rwo. Chwng kwrwngwi tongna nango. Khaising oro nukha. Current bai join khaijak. Kisisa ta swngya baino oro current phaiya. Wng pura kwthwi choliya. Abo haino chwng Kaitor bai kwrwngwi tongna nango, chuknohao thangna. Nini nok gana twi train lai phano, nwng station o thangwi ticket tanya khe, station o kaya khe nwng kai maya. Train yak tisa khe bathaknai de? Bathakya. Nini nok gana twi phano thang tongwi nwng train kasai thang maya. Obo haino chuknohao thangnani bagwi chini station tongo. Girja nogo thangyawi bo bai kwrwngwi tongya khe chwng chuknohao sogwi wngwi ta uansukdi. Apha, chuknoha tei o swngchar swnamnai sabo uansugwi naidi hinwi saichungno chwng rwchap laikha. Obono khajani takhuk tei bukhuksong chwng kaisa phano omo ang khainai hinwi chwng saimaya. Tini tongma khwna kwrwi wngmani. Chini langma belai khe naharwi naikhe kirima sincha o thwimung. Kebo thwina muchungya o swngchar aswk naithok tongma joksa khe rwkha. Kaitor chwng bai nukjagwi tongkhe chwng bwswk bono hwnkha mu. Tamo ang khe kwrwi khai, tongmano khe khoroksa no khe gwnang khai aswk chwng sacha khe rwjak. Tongmang khumo de Kaitor oro phaikhe? Tongmaya, uansuk naikhe. Tamoni bagwi chwngno thwinai jat khe swnamkha? Kebo thwina muchungya, kebo bura wngna muchungya, kebo bwrwi wngna muchungya. Bwkha khamwi phaio. Aswkano tondi, jora wngphuru chwngno talangdi. Chwng salaikha mu jotono. Bura ta khaidi, bwrwi ta khaidi. Kaijakmani pore je tabukni boyas aswk khe tonwi chwngno bwthardi hinwi sanlaikha mu. Oro jodi tongkhe. Obono chwng mungsa sanani kwrwi, bebakno bini yago se chini langma. Ezekiel ni 18 ni 4, bebakni langma ani yago se hinwi sao, nini sajlani, nini babuni, nini sukni langma ani yago se. O langma ang se rwo. O langma no khe chini o hama chwng nasai tongmani. Abo kwrwi kheno chwng kwrwi kha. Kisa kabwi ek mas muitu khai kain hakoro thangwi ha rwi kawano aswk se. Bwswk tongnani bwkhao 1-2 bosor. Nokni borok khe 3-4 bosor. Aboni pore chwng pogwi thango. Chini langmao ma babu kwmakha hwnkhe belai kheno kha khamo. Ani bo babu kwrwikha. Jora wngya sini no twlang thangkha. Teibo tongnani tongmani. Khoroksa suk kaima phano nuklangliya. Belai kheno kha khamo. Aboni bagwino kwthang tongsak, kaham tongsak, chwng Jisu bai kwrwngwi tongnani nango. Aboni bagwi Jisu o kokno sao, norok sichaui tongdi, tiyar khe tongdi. Buphuru jani twlang nangno. Saimankhe to chwng tiyar khe tonglai khamu. 10 din pore thwichinai saimankhe chwng girja achugwi soi khamu. Aro thu chao khe suri tong khamu. jati gusti rok je tongmani char phaikhamu. A saimani bagwino tiyar khe tongdi. Khajani takhuk tei bukhuk chwng omono swijak khakchangma panda, thwimani yagulo se chwng Kaitor bai malaio, thwimani yagulo se chini paiphlaiya langma tongo, oro le tabuk tongma khwna kwrwi. Aboni bagwi oro khakchangma panda. Bo tongthokjak chuknohao sogwinai. Tamni hinba bo Jisuno hamjago. Ano hamjaknaino ang mwthangnai hinwi sa. Aswkno nongni thani ani yapharma chwng tiyar tongnai nango. Hambai.